Hello guys, good evening. Silo Honda video apa misi orang lakukan komersial? Ngamin Devo pego, ngoklagula dong saya guide to pego. Orang kayak so ngokara saya silo panipuri challenge kita pada mau dong kasih mungkin kok agak toke mual dong ay. Actually orang kayak silo finally saya gedung orang kayak ngokara challenge ya shock dong apa saya dong apa price dong. Anggo dong apa pas kong apa bisa ya? Budo kamu nggak pas kong apa ya? Orang kayak nolong hand up karena supaya start. Gue tiga baca ada nggak mda? Mda kom so let's go. Muda, gua tau lah, pokoknya mau sudah. Mau tau tuh, saya sendiri dulu. Muda. Pagalum, monda, bukannya komite dulu, bukannya komite dulu, kita cok doang aja dulu lah, mana pura hard dah, bos tuh ada tikung mana bedung mana, anu pak gupa-gupa modern lah, bawa tak kuja, ada bilang, kita kamera mana niat dong, so, harus besi lagi mah boh, harus ada kau mana ada iya boh, actually, oke. Mocha. Mocha. Mau jumpai dulu mereka dulu mana ya bukan Nepal aja lah mana Dori mang. Tapi nggak ada botol orang tuh. Mocha juga. Apa ni dah belum mursam dorang je, mungkin ekdom ojolah dah. Mudah. Buka jikinnya yang tidur ni. Donger itu donger license donger lah kira. Tuh try korim. Kamu umam mana? Donger dia, donger apa lagi dia? Kamu pas kongga bipa ya dah. Bosen jin maris ya, besar ay. Bosen donger apa nak try do? Harapkan bosen donger apa nak try do? Apa yang bosen tertunggu, bosen tertunggu am dah gom. Sao? Harapkan lalu video main top kalu to karbesi kamu apa? Adak do, boleh kali juga. Orang kemurcir iPad duduk duduk tak, mana pura jibba, ini kau sih moza mana. Tom tak kau, agam tu tom pinik dapat tu. Hahaha, tiga. Moza. Muka besi kamu apa guys? Betul aja besi allong. Kini tu ekio pagdu nampiru sokoh sih.
19 এনেকে গৈ আছে 20 হোৱা নাই তামিগাছিন গাম ডাকছে মানে জেগাতে নেচাৰ জেগা মানে তামিগা গাম নাদু মানে ধনামটোকে মানে পিলা আমাক মানে মানে তামিগাম পৰ ৰিছল আমাক ধনাম নিন্তা সাকটো মানে পিলা নাই চাইটা আছে আৰু কেছে চাইটা আৰু ৰব আড়াই ৰব ঐ মানে মোৰ দিব আকৌ কৈ বন নহয় জিকিয়ে নাম আছে ৰ পাছা দিব লাগিব দেই আৰু গাইছে 500 মই পাৰ্ট হৈদকে ব্ৰয়লাৰ 1 কেজি ৰে বিলাই আধা কেজি ৰে আৰু কে আধা নৰু পিয়াজ চিয়াজ লৈকে কৈছো আইয়ম দয়ে আৰু কে আইয়ম ইউয়ে ইয়াম দছা কিনছে কো আৰু কে সো গাইস সমং আজক চেলেঞ্জ নাম লগা ভিডিও মত ছিল বিৰম কাপ কাটো নাই পকা তম লাইক চেনেল জনি আদব গিয়াৰ সাবস্ক্রাইব লা লগতে ৰুইং গডু না বেল আইকন প্ৰেছ হামলা অৰ্ডাৰ পাও পিন ৰিলেটিভ ল ভিডিও গন নলো আবলু দানা পাডা পা আৰু কে গাইস ন অম্মা পিৰা একজেলি গাইড ট্ৰিপ এগো ব চুপা ব পাছিয়ে পৰিলো গোকান গম্পে মগা যে পানী পুৰি কৈছি দিকি পম না গটিকে ইটো আৰু কে বুৱাৰি কাং আৰু কে পইচা দাম আৰু ৰূপ বিতা মানে পইচা দাম আৰু ৰূপ বাজি লিখতা ব দহাম বং পাঁচ কমা বিপাৰ নাম মই আৰু কে গ দহাম তম পাঁচ কমা বিতা আৰু কে আমদা গম ব কলেজ পৰি দিম পইচা দাম লাগে মা আৰু কে বুম বিলা দিওঁ কো তো গাইছি দম আব চিৰ বিদ্যা সগৰ এন্দু চামিশ্ৰ গাঁও